Ejut nang pa, ejut nang pa. Banner paning mudi komo pen. Di. Banner do. Abi dulu. Wala sa banner to. Cleanliness drive nang pa, nang pa. Chakli National Press Day koson lo, iti reporter pen ke? 17 lo. 17. November. November. To. November tong song lang. Je, lap, nephan to nang selong bek dah. Ne. To. National. Ha? Oh, lang ta man lo ho, bang thang lo. Na plastic ke siluk tu ke en jo. Oh, ipa mini. Lang da. Are ni ho. Mini lam nang ke, kecil lo. Na, tolo, warpi warpi ne. Nang to ka phiri ke. Warpi ma te wa mo pe. Oh, ka ho nang ke en ho chepon. Oh, la ba lo. La nang. Birta kelang rat an aphan sitame kardom nangpithulo. Pini ladak Rongchingdon, ward number 14. Ladak isi community atum pen isi a place ladak kethek do, labangso adim along nelitum Diphu along active reporters a team atum pen thengpi arong nang-elo. Labangso thengpi arong nangke-e alamthe abang ke lalo, thengpi elo pulo tangte ladak penang an ale ladak longji, number isi abang ke la water lapen ke air quality abang improve po, and hala climate change aphan sitame ladak ke isi akachelar pon ladak thedung lahai vanpo. Lapen laso along votek voso atum sitame ladak kachetibin lapuson adim ta long ponpo. Non langdamlo pulo tangte lahai aphrang ahut ke votek voso lapuson thengpi rong arlo lahai kevang vang do-o. Ta non abang ke la lahai thengpi thengphrang kadure pen ajok lahai avot avoso vochet lahai non itum theklonglelo. Si lahai aphan sitame isi vo atum aphan, habit avo atum aphan sitame isi shelter ason vanpo. Lapen ke labangso pen abat abang ke lalo, monit atum sitame kedo kethak abang akangsam, tomon kangsam longpo. Halapu energy consumption abang sitame nangkompo, athe lahai thengpi thengphrang le pu tangte temperature abang ke high opo, anke ilitum non abang ke pura fan abang ke kachidu dorde, non ke AC si kachidu. Labangso along energy consumption abang high pik. Sitame lahai thengpi thengphrang jongsi pangcholo pulo tangte hala energy consumption nangkompo lapen ke itum health sitame improve muchotpo. Jo lahai kadokave itum kelang dam pensi la pini Diphu Active Reporters a team ahin pen labangso arong along itum thengpi nangke-e asai nangklemlo. Nelitum alamthe pan pensi kangtonlo, kardom.